bingi taisa tau no mathang pika tamani mathang nai tongke pulani sine paithak jora nai tongke se sai manai lamani sine se blog so tini nai tongni norong Chokai sa tao no ta dokan pisong khap nai ang tam pai nok thoi dokan tak sai no nai tong di dia bazar ham kana ta bu kisa asib dini bore dini sa hab nai ro free shopping extra free shopping ang noko phai kha kwa taro tabo papa nama nayo nai bing ma duty thangjak hingke munai hingke tong rukha tau no bo beng rok habite uri rok paina khupu bin dolok tongo hingga ang ka phai kha ang tamo mani pai tubu phunuga norong no noko habui papa basajak si basajak o mayu sakala gudung tak basane ko pas awi tong soka bin makang ta mang kanai di bunda yang punuk la papa iko bin jasku danang kha bin babun bel thungpu bel ni short danang kha sai malia bunda yang makbuga tini ang tam paina bagai ta uno thang tabo ke punuk sinai ang tabo kisare sengjak aboni bagai ta ang punuk nai give man bukha set flat saita cup saita haban patla ja chumo plastic ni sing khana kapu mo kaise give man bukha tamo mani pai give man tabuk mani phunu nai mona haran bagise tau no ma thango miawo thangka hingke eti amo google on anglia kunu phanu sol li angai man boli miawo hingga booking khai kai pheka hingke tini hingke cash rang talangai nahari pheka amo naharna bagise ma thang kunu paya tangno rongano ko phunu gano na nai thoka sabai di bai koto payo sikon ekdom bo mo hai hamja gya diamond ni nanai ni song tong man rang kali hangkang ke mono na ka olona sinai hine kani nai gana buini phano nai thokja khang bunana niulo bisi kolok hingga nai thoya mongol sudro rok koto hingga nai thoya mo hingga ujun nungkha ponchimi khaipan kani mangkha iko ansian bai soma nang tongkha na nai thoka sabai ni ani mo haipan do bai ni si
bo mongolsutro nana himani kedengma hingga takalai hingga nakata mia hingga amani sen nawo ani bai baksano samsundoro nawo mia hingga mia hang tawo no mathango mia an buaisik song parani phayo ma gori suka pura bokhorok mihim bai khang lobo lumjak hai kaisa mia tawon no duita ni simi thangmane horni sal 6ta hosi nogo sokpaisu omo mongolsutro nanani hinui naima jagao lerkha google choliya wngwi booking rok khainani hingga hingke sui rok abono nang hingke lerkha ta aboni bagui tini hingke naharui ma paika bai wngkha sabaidi hor wngkha nogo thangsinai 8ta bazikha bai bo duty ni phaikha hingke papa thumani bachakha hingke tak ang thangsinai riksa mayang naisi hor wngwi tongkha 8:30 rok 9ta rok bajikha hingke riksa mayangwi thango oroni hor kaham jotono.